W obliczu walki z powodzią na całym Dolnym Śląsku rozpoczęliśmy akcję pomocową. Nasze muzeum nie ucierpiało w tej powodzi, natomiast jesteśmy bardzo solidarni z innymi obiektami, z właścicielami zabytków, całą gastronomią, hotelarzami i z tym, co się stało w Kotlinie Kłodzkiej, Kotlinie Jeleniogórskiej. Dlatego też w najbliższy weekend, 21-22 wrzesień, serdecznie zapraszamy wszystkich do odwiedzenia naszego muzeum, ale też po to, aby pomóc innym. Prosimy Was o to, przynieście wszystkie środki czystości, wodę mineralną czy też środki higieniczne, a my zawieziemy tę pomoc do Kotliny Kłodzkiej. W szczególności pomożemy kolejarzom oraz Ochotniczej Straży Pożarnej. Odwiedzajcie Dolny Śląsk, to dla nas bardzo ważne. Wszystkie atrakcje muszą się dźwignąć i czekają na Waszą pomoc, a tą pomocą będzie odwiedzanie Dolnego Śląska, zaplanowanie u nas ferii Bożego Narodzenia czy też przyszłorocznej majówki. Zapraszam na Dolny Śląsk, wspierajcie turystykę.